كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Умдатул Ахкам юкъера Китабу Сиям дуьйцуш хьадогӀуш дара. Ӏан Ӏаишата, Ӏаишатах ва Умми Саламатах дуьйцу. Ӏаишат, Умми Саламатах дуьйцу. Анна Набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанах дуьйцу. Ӏаишата Делан Элчанан хӀусамнана ю, Умму Салама ю. Кана юдрикуху аль-фаджру, Делан Элча вара Ӏуьйрен голаша, Ӏуьйра ламаз хан шена тӀейогӀуша, ва хӀува джунубун мин ахлихи, иза шен охӀлунах джунуба волуш. Сумма ягӀтасилу ва ясуму, цул тӀаьхьа лийча луьйчу марха кхобура цо. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна тухбиру Ӏаиша ва Умму Салама. Умму Саламаца Ӏаишата дуьйцу вайна, ва хӀума, и шиъ, мин уммахатил муъминин, ийман диллина болчу нехан наношах ю и шиъ. Ва мин аӀламин наси фима яфӀалуху ан-набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам фи байтихи. Делан Элчано шен хӀусам чохь деш долу хӀума нахе уггар дика хууш ю и шиъ, хӀунда аьлча цу Делан Элчанан ши хӀусамнана йолу дела и шиъ. Тухбирани, цу шимма дуьйцу вайна, би анна набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча хилара, кана юджамиӀу ахлаху фи Рамадан, мархи баттахь шен хӀусамнаношах кхийчаш хилар. Сумма ясуму, цул тӀаьхьа цо марха а кхобуш хилара, ва ятлаӀу аль-фаджру Ӏалайхи, Ӏуьйра ламаз хан цунна тӀекхочуш хилара, къабла ан ягӀтасила, иза лийчале, фарз хи цо тӀера даккхале, Ӏуьйра ламазе волуш хилара мархи баттахь. Фа ямди фи савмихи, цо шен марха дӀа а кхобуша, ва ла якъдихи, хӀинца Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьчча, со лийчаза ву аьлла, иза тӀекхобур ду ша аьлла, цо дуьта а ца дуьтуша, дӀакхобуш хилла цо иза. Ва кана ихбарухума бидалика, хӀинца хӀокху хьадисехь, ша деш хьадисан деш хоттам вай дӀасакъастабича, кана юдрикуху аль-фаджру аьлча, Делан Элчан Ӏуьйра ламаз хан тӀекхочуш яра аьлча, цу меттехь вайна гучудолу, цхьа оза тӀекхаьчча а йоцуша, юх-юха, юх-юха, Ӏуьйра ламазе иза джунуб волуша, джунуб волуша Ӏуьйра ламазе волуш хилар. Цхьа оза ваьлла а ца Ӏеш, цунна тӀекхечара аьлла дац кхузахь, цунна тӀекхочуш дара Ӏуьйра ламаз аьлла. Цунна юх-юха тӀекхочуш дара аьлла гучудолу вайн. Ва хӀува джунубун мин ахлихи аьлча, иза шен охӀлунах джунуб волуш аьлча. И охӀлу алар царна вайна гучудолу, цунна гӀенахь, гӀанабашкахь иза джунуб тӀе а доьжна, джанабат тӀе а доьжна, Ӏуьйра ламазе волуш ца хилар. Кхузахь гучудолуш ду вайн, мин ахлихи, шен охӀлунах джунуб вара иза аьлча, цунна хӀусамнаношах кхетта а волуш аьлла гучудолу вайн кхузахь. Сумма ягӀтасилу аьлча, вайн гучудолу и Ӏуьйра ламаз тӀекхаьчча бен и луьйчуш ца хилар, фарз хи тӀера доккхуш. Ва ясуму, тӀаккха шен марха дӀакхобуш вара иза. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, Рамадан беттахь хӀусамнанах кхета магар а ду цхьаъ, шолгӀа и кхетча, марха кхетта а волуш Ӏуьйренга, Ӏуьйра ламаз хан хьайна тӀекхаьччалехь, и марха дӀакхаба йиш хьан хилар. Къаьсттина хӀара хьадис цу шимма муха аьлла доцуш, Ӏаишату, Умму Саламаси. Джавабан лил Марван бин Хьакам, Марван ибн Хьакам волуш волу, цунна тӀевеана волу, цхьана стаге жоп луш аьлла ду цу шимма иза. Къаьсттина и хаттар дахьаш тӀевеана ву Марван ибн Хьакам. Ӏуьйра ламазе джунуб волуш ваьлча марха, Рамадан баттахь марха дӀакхаба мегар дуй аьлла, и хатта веана хилла бац. ТӀаккха кху хьадисехь билгалдолу-кх: صحة صوم الجنب وإن لم يغتسل إلا بعد طلوع الفجر. Ӏуьйра мархи баттахьа хӀусамнанах кхеттача, иза Ӏуьйра ламаз ха тӀееача бен и ца лийчахьа, цуьнан марха кхоччуш цӀена хилара иза гучудолу кху хьадисехь цхьаъ. ШолгӀа: أنه لا تجب المبادرة بالغسل من الجنابة. Иза жунуб хилча, хӀусамнанах кхетча, сихонца вахана фарз хи тӀера даккха ваджиб ца хилара гучудолу кхузахь. Масала, наб йогӀуш гӀалвелла хилча, Ӏуьйра ламаз ха хилча луьйча ву со аьлла, дӀататта йиш ю цунна иза. КхоалгӀа дерг: الرجوع في العلم إلى من هو أقرب إحاطة به. Ӏилмах лаьцна, шариӀатех лаьцна хатта дезаш хилар гучудолу вайна кху хьадисехь, и Ӏилма дукхох долуш волчу. ХӀунда аьлча Марван бин Хьакама Делан элчанан шина хӀусамнана тӀе вахана. ХӀунда аьлча и шиъ дика хууш ю Делан элчанах лаьцна, цо цу чохь деш хилла долу хӀуманех. Иштта кху хьадисехь гучудолу جواز التصريح بما يستحيا منه للمصلحة. Хатта эхь долуш долу хӀума хатта магар гучудолу, и хаьттича дика хир далахь. Масалан, цу шинниг хаьттича бен хууш ца хилла иза. ТӀаккха Марван бин Хьакам къонах ву, и шиъ ши зуда ю. ТӀаккха къонахчунна эхь ма дуй и хатта далахьа, цу шиммо хьа ца аьлча, и эхь далахь цу шиммо ца аьлча, хууш ца хилча, тӀе а вахана хаьттина цо, оцо ма гойту и хатта мегаш хилар. Воккхаварий, кхидерг дарий бохуша, шена хаа лууш дерг ца хоуьйтуш Ӏа, и дика ца хилар. Иштта кху хьадисехь гучудолу: أن فعل النبي حجة. Делан элчано динарг иза хьуджжат ду, ай, делил ду иза. Делан элчано шен меттехь мегаш ду аьлла хьа ца аьлча, цо диний иза, и хьуджжат луш ду цунна. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.